subscribe, it free. Yuh subscribe yet? Ask a simple question. Weh yuh come from? Mi lef off a road, mi go down a place weh dem a have a likkle round table. Dem get together wid few side. Yuh understand? And when yuh look over di next side, yuh can see di next colour, di next dirty colour. Over by di next side, a have get together and a people over pon few side. Sister, yuh know seh daddy politician money missing. And mi know, and yuh know seh mi know seh a yuh tek it. So nuh bother come gwaan like yuh waan go round di roundabout and seh a nuh yuh. Weh yuh have fi seh? Why anytime money missing out a daddy account, a mi first inna hand? Then, a who always a do dem something deh? I need back mi money by 12 o'clock tomorrow. And yuh see, if yuh nuh gi mi back mi money, and mi nuh see back mi money inna mi account, know seh mi a go wipe out Bulby. Daddy, Daddy, oh God, Daddy, Daddy, yuh cyaan do dat to mi, Daddy. Mi love Bulby, Daddy. Oh, so yuh a tell mi seh yuh love Bulby more dan yuh father? Living under one roof. You say green and I say orange. That's my choice, baby. You, baby, you. Why every girl they call Pinky got a stinky attitude? Anything weh yuh seh still, but mi a choose weh mi choose. Gwaan! Weh yuh mean seh mi fi gwaan? Hey, mi cyaan tek di problem, yuh know. Yo.